Kedamtang Arkoi niphai 29 arni Rongkor havar arat aphan anparta Socheng MAC constituency angkangpi pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM pen kachingki kachethan mate interaction amei padoponlo. Bangso amei along rat pen CEM angbong chingki chethansi rong rup kachingthur nangji alamthe si chethan chimun padoponlo. Bonta arju-iktha, MLA Bidya Sing Engleng ahin pen rat aphan kethan kapare tekang alamthe. Ne lasi kephere. Nangtum chere tha komarli. Jene jene nangchordomlo nangtum aphan riso ejang atum aphan. Laso abang tiktak. Arleng atum ke kong kali. Dui si ke nimso chodom ta dukok mati. Aphan di ta lo, to mati arjudunlong de, arjudunlong dong mati ko. Abang to mati. Nimso chodom pura. Nong ke police atum nangtum rong asong ke bisa to ke nangkloikle. Habe pinpo nang bisa to ke kloikle. Bang police atum si nang-arrest si, ketheng kechok, ajal lo biji. Nangso chinghonduk, nangsopi chinghonduk ke chethan chepare ne. Lang cholo nong kephere meme pi ami ti kuma. Bangso alamthe karjuponlong ateng ke kachingthur nangji aphuthak rat atum kosonsi keklem kedam nangjima pu alamthe ke masap sota kethanpon amatsi ave. Bonta nimso kachodom alamthe abangsi MLA Bidya Sing Engleng ahin pen rat athengno chot kalisi Rongkor ahavar sarbang kep athengno than tekanglo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen rat pen kachingki kachethan amei along kaningje nangji alamthe ke lahenlo ma? Mantune ke Karbi Anglong a Lucifer alamthe, mantune ke nimso kachodom alamthe. CEM interaction amei along ke lapuson alamthe karjudunji aphansi suri suri arat atum kachetongdun ma? Mate KAAC kachari atum rat aphan ale domuchotji alamthe karjudunji aphansi kedun ma? Matha-iktha Karbi Anglong Live kelang arat atum. Bonta inut man kedo MLA Bidya Sing Engleng pen kachingthur alam kethan nangji adim along Ronghang Rongbong Rong Arak, Rong Checho Lindok Recho Habe Senot Miji, lapen rong asarthe atum aphan langplotsi ongdung achatai along lapuson nimso kachodom lapen kampi klemdetre pu alamthe kaningje abangke inut arleng kethe kemana otlo ma? Dotanglo, dotanglo, avetanglo, avetanglo. Non ke bangji abangke nungve panang atum ke nangtum chere no de, di somar koljang arta ke kom atum. Mek langno no la chingki abang chingki tame he. Hai hello si puno. Bonsita lason kampi ke kan dari lo. Mate BJP asorkar along Sabka Saath Sabka Vikas athepi ke-en along nonke nimso kachodom pusi athepi enpon ronglo ma? Theksersi lang thekthe te pham, nimso kedom alam nangthanji mene pule havar arat nangkachetudun kali. Bonta havar arat akesung non puta keso ke-un-e anghor kardik pen jokji mene pusi mesen alamthe karjulongji aphansi kevang. Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen jumesen alamthe kejai along avive vive alam kethandun ke MLA arpu aman pen chelongle. MLA angho pen kebar nangji mate kethan kepaklar nangji alamthe thangnat ta ave pusi cheroktok arat atum pen chethan rinti. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.